Nothang, abono kok bathong by KHM huno, o KHM ni lua jimung by no, salsani kok bora kok rubai, haikaba kok rubai tai hukumu panda. Abono kitingai tini oro seng pulawo naraka lam sokmani panda, haikaba sangsama panda, abono lo hingga kok rubai panda, kok bora kok rubai panda, tai chini paithak bukhago no nai panda buchugo abongka hukumu panda. Aro tini a panda no kitingai hukumu pandana mosangrana nebagi sini hastini resap kereng rok faisok pajak borok sini buskango tini resap nai ka tebo sini resap kereng rok faina tongmani piaba kisa jora kesep ni bagi hai ke juda juda mana bejuau klai faiman liya abo hai faiman nasib mutamo o pandaman nasib mungdong ka sini kok borok na bahai ke tebo kusugut tisai manno sengsaimana sini kok haste berem ni kok haste hapang habanok ni kok kumpano tabuk jesik jaga sini kok bora asuk thaimana tongmani hayakaba sini kami amche rogo sini kok borok no tui tebuk jesik khatung na tongmani asuk khatung mani kre baksa baksa sikereng rok na tak bosung sinia ke aborok na rutuk tiklainai ni borok na boram ya farnani sini sakra kok kereng resap kereng borok ne kok mung kok thai rok na rutuk tiklaina no juda juda nahar mung na sigino 2021 bisio o kok borok sinai motha songsadaka o panda mana o mothawo hasteni juda juda amchani borok tongo haike juda juda thaini borok tongo tini ang ka jirani ani haipano taibo sini yang jompui jola nini ayang ompi bukhangni borok tongo yang nini hazamara borkathal aba juda juda thaini tai juda juda sini hankorni borok no mane sung thumlai no sung terik terik kok borok ne hamkrani samungo yakri darok lai tong no angkai sar ang to mono no sungna musungo nong no tini je oro je doktor sijak koborok sinai mothana ingkang je simani jora tikemon sungna musungo je noro koborok ni salemani o koborok nei sayai noro tiprasa besap sinai ingkangkai bahing jak haita rombi example do no dabu mijo besap naga besap do khasi mo hai ingkai bahing jak norok sengtu ya phangnai simino seng naidi sengkha sini kokngkha kaini tongo mana tamhuni sanai sini kok robai ni beda ba kok borok na tei kaisengkha oral literature khuk bai tai sikok robai khuk kok robai te sikok robai sini sikok robai phaimani jora kobang haikaba sal kobang bisi kobang kebeng yakhu sengterek terek klai saimana 1897 bisio sini kok borok je word phaimani afurun simse seng saimano judo abon che sigang bo sini bubagara molni simiro sini kok borok na tui kok salaijak tongha emon ke sini koloma aikhor bai abobo kok mane sini kok bai na tipra sani kok bai na sijak ni saimano seng purbe rasmola silo tripur basate pia tabuk hai jorao ni bisi rasani kebang kebeng thangka kok borok na sini kok na je bai thangne kok na kok borok ni sin lebe tumungo tabuk waise bisu ura mura amabono kitingai borok kok tisalayo sini kok na kok borok hiyawoi tipra sa kok haikaba tipra kok nitu kingo tabuk hai jorao sini kok je thayo sogiga haste beremo sogiga haste hapangni kok ka jaga thayo sokui mani ulo singtai upilna to kok grei sing sini ka ba sini kok na kok borok hnai tai kesan ka borok hnai borok to sini joto mana kobang kok sini kok thayon ka phajak cha borok tak borok nini kanmung borok khaklo borok da borok ka sini bai thangne kok no sing kok borok abo to kharap sano ka abono kitingai borok jodi kok kebengai tongkhata ani kok hanggang kai sini kok no kok borok hai sini kaba o kok borok na se bahai ke buskango tebo dum salai manno abo sing khatung lainani mana dorkar amne to kebengmani kok klaiya romli dabu at present nogo ba thanai rogo sing nukha je Devdulal Tipra je college ni professor nong na bobo already purupti no saka naidi o koborok phaimarok to only 15 ulo si phayo কিন্তু abon segang no sin to sinimung rok botong kok rok botong ta je Tipra sa kok rok botong ta ingkai obno ti da bubagra bo at present no sai tong already de thanai rogo script je roman script ti je demand khlai pro already clear ka ekta message porika je Tipra kok nita kemo ekta related khai no rok mothan bumung rok ko songcha khang kai jakamune ang khaklai ta kan tam sanai mung hastani borok teruk khlai Tipra kok no yasak laike to jora kaise sini kok borok sini mo thaba yasak nai phia tabuk hai jorao to kok borok hnai sini nai borok nu kaba sing sini kok tai selai tini bo
sak sak ni wan sok mai baging ya lukurok tamno silai to bo kokno bisi khunlai to ha ngangka abono no sung yasak lai nani dorkar jago borok kubang ma ang borok kisa tuye kok borok hanya hanai mana hanya hanai ba juda lama fere kok mung kok thai kok kok no agio khnaya ko a kok rok disawai tabu khai jarawa angke wan sugo abo hai kok rok no tublai kok tek lai nani joraya tabung ni jorang kasini kok borok no bahai ke buskango telangai sengte bosini khorok no sengsaimano sini bai thangne mani kok ka khorok ni selebe morok chini mani kok borok ओमफ्राय अ कक न सिटिदै सोंथाय कक सबक lai oi bahai ke sini o kok borok no hasti nari bari hakotor beremo bahai ke sogi mano bahai ke dumsoi mano aro se sengwan suknai ni nangai dong o kok to ang amagin sungu nadi kabang ma ko borok khne jara kok sanai rok karibo darom di rang kholok ba kabang ma je chini community ni bisingo no borok to kabang ma chini kok no bes khai tibrasa kok no bes khai no boy robo sima nugui dong ta ingai dabo rom ni riang robo chini bisingo kok to already 99 simili jakse pia boro boru hni dong ta ingai i je division jingje kaklai mani e omono ti nang tamonuk mane abo je dabo rom ni tingin saga cha borok nung borok ba ko abono judi cha borok kan borok hiya karei chamu tibrasa samung ba tibrasa samung mo hairok khni theba kan ka bahing jang dom ni mijo rok ni kotokling kotong ba chini notice to tribe rok ni ja chini mongolian ni tribe ko nukjago ta je jotono related ngi tong abo ti tam sanai tene miju bosong miju huni sine jago ba nene tabo rangkhol ro kok borok sitong mano sinor to dalong botong kotor ko mane juda sini kok dek botong ro juda mungthai sine botong engkai ang khoroksa rangkhol ba kaipeng kok borok na hamjago sitong kai tabo to kaham kok no engkai bo tabuk nukta ke saka kok tok ni gitingai songsai mana bangla kok juda kok dek dong dialects dong joto dialect kitingi no borok bangla hanai sini jago ke sini robo nini sana thangka nini jamatia kok phanong thong riang kok phanong thong tai juda sini kolai kok phanong thong rupini kok phanong thong sing joto no solai hoyto ba nang khoklang hini mana ang kok reng hini mana mu masing pun phiaba sini ya phangla thansase gobang kok na sini kok thai solai je thayo gobang kok thai sini solai mani gobang phelai mani kesen a thayo singtangai sakna khaglai tongnai ba sing saimano sing ya phangle simino gati khorso tui nungi phainai borok mairang thaise maisai phainai borok je salo kok borok hinyangai sindoro kok borok sanai bosong rok 12 lakhs ni abab tongo je salo gosibana sini kok tipra kok singna nangnai asolo kok borok sinai mathabo raji tong phiaba tabu khai jorabo kok borok na prevalent kok borok na sini mani kok borok na sini borom abor sini poitu